Salam alaikum. Nouvelle vidéo, nouvelle pratique de la gestion de ressources humaines, la formation. Fin de la vidéo, Inch'Allah, غادي نشوفوا la définition de la formation, les objectifs et les types de la formation, les étapes pour mettre la formation et l'évaluation اللي كتكون après la formation. On commence par la définition de la formation. La formation est un ensemble de dispositifs permettant aux salariés de se former durant leur vie professionnelle à un autre métier, accéder à une qualification et bénéficier de compétences nouvelles. La formation هي مجموعة ديال الأنشطة، مجموعة ديال لي زاكسيون اللي كيكون الهدف ديالها هو أنها تعطي لا بيرسون قدرات جديدة ومعارف جديدة باش يقدر يمارس واحد لو ترافاي، يعني effectuer واحد لو ترافاي ولا واحد لا فونكسيون. يعني لا فورماسيون سي ان بروسيسور دابرونتيساج، يعني ان بروسيسور ديال التعلم باش كيتعلم الفرد، كيزيد من القدرات ديالو، كيحاول ينميهم باش كي اكزيرسي واحد لو ترافاي، كيحسن من لا برودكتيفيتي ديال لونتربريز، من لا بيرفورمانس ديال لونتربريز ومن لا كاليتي دو ترافاي. Après, les objectifs de la formation. Développer et optimiser les compétences du salarié. يعني قلنا كننميو هذوك les compétences ديال le salarié ولا ديال la personne ولا. Développer les méthodes de travail. يعني le salarié كيشوف des méthodes وحدين أخرين. S'adapter aux changements structurels et modifications de l'organisation du travail. يعني فين ما كان شي changement، la formation كتمكنو باش يتعرف على les méthodes اللي غيولي يخدم بهم من جديد باش يكون en parallèle مع هذوك les changements. Les types de la formation. كاينين جوج ديال les types de la formation. كاينه la formation initiale et la formation continue. La formation initiale est destinée à l'étudiant qui souhaite apprendre les bases d'un domaine professionnel et s'orienter vers une profession. La formation initiale بحال formation اللي كيكون فيها غير la base théorique، بحال licence، بحال master. يعني واحد لا فورماسيون اللي كتعطيك غير التيوريك، كتعطيك واحد لي كونيسونس، معارف نظريه اللي غتقدر تحتاجها ابري في لو ترافاي، ما كتعطيكش البراتيك. يعني لا فورماسيون انيسيال كتقدر لا ديوري ديالها تختلف من كورسيس لواحد، يعني بحال ليسونس كتقرا فيها 3 ans، ماستر كتقرا فيه 2 ans. يعني il permet l'obtention d'un diplôme. Par contre, la formation continue, il s'adresse à des personnes qui sont déjà pleinement intégrées dans le marché du travail. يعني il s'adresse للناس اللي هما déjà في المارشي du travail، اللي déjà في la vie professionnelle. كيكون واحد خدام في l'entreprise وكنديروا ليه واحد لا فورماسيون، يعني باش نكملوا ليه هذيك لا فورماسيون initiale. Cette formation pourra venir compléter une formation initiale terminée. Elle est payante. يعني كتخلص هاد لا فورماسيون soit par le concerné اللي هو البيرسون اللي كنديروا ليه لا فورماسيون، ou bien par son employeur. يعني si elle permet l'accès à un nouveau poste. Les étapes et l'outil de l'ingénierie de formation. يعني شنو هما les étapes باش نقدر انا ندير هاد لا فورماسيون؟ شنو هي la première étape pour mettre la formation? C'est l'analyse des besoins en formation. C'est un processus de collecte des données, soit par l'observation, soit par questionnaire, soit l'entretien. Donc l'entreprise قبل ما دير la formation اول حاجه كديرها كتكوليكتي لي دوني، يعني recueil des informations، كتجمع واحد المعلومات على لي salariés ديال لي زونتربريز باش كتعرف شكون هما الناس اللي خصهم لا فورماسيون، qui ont besoin d'une formation. soit كتobserver بان هذاك لا بيرسون خاصها فورماسيون، soit كتديستريبيي دي كيسيونير ومن خلال هذوك لي كيسيونير كتقدر تعرف شكون هما لي بيرسون اللي خصهم لا فورماسيون، soit كدير entretien، c'est-à-dire كيكون entrevue avec هذاك لو titulaire de poste، كيكونوا دي سبيسياليست، كيكون entretien face à face des questions، وكنقدروا نعرفوا من هذوك لي كيسيون، من هذاك l'entretien، واش هذاك لا بيرسون خاصها لا فورماسيون ولا لا. من بعد هاد ليطاب ديال l'analyse des besoins en formation كندوز
l'achat d'un cahier de charge ou là le plan de formation. شنو هو هذا البلان دو فورماسيون؟ هو واحد لو دوكيومون indispensable ضروري qui permet de formuler ou synthétiser et résumer une situation. يعني هذا البلان دو فورماسيون سي essentiel. يعني كنديرو فيه tout ce qui concerne la formation. يعني les thèmes اللي ديال الستاج اللي غيتقراو في هاد لا فورماسيون، les objectifs à atteindre، l'effectif يعني شكون هما les personnes اللي غادي يديروا لا فورماسيون، la durée يعني la durée ديال لا فورماسيون، le lieu واش غدير لا فورماسيون en interne في l'entreprise ou là en externe، et le délai de mise en œuvre. امتى غنديروا هاد لا فورماسيون؟ هاد لو دوكيومون ولا هاد لو كايي كيكون بارافي، c'est-à-dire toutes les pages sont signées. يعني il fait l'objet d'un contrat entre le responsable اللي كيكون مسؤول على لا فورماسيون et les futurs formés، يعني les personnes اللي غنديروا لهم حنا لا فورماسيون، يعني بحال واحد الكونطرا بيناتهم. Après la formation, l'entreprise خصها دير واحد l'évaluation، évaluer c'est-à-dire خصها تشوف واش لا فورماسيون، واش هادوك لي بيرسون اللي درنا لهم لا فورماسيون اكتسبوا شي حاجه او لا خداو شي حاجه. هاد l'évaluation كتكون بجوج ديال لي سيستيم، un système d'évaluation à chaud ou un système d'évaluation à froid. Le système de mesure à chaud ou la d'évaluation à chaud, il comprend deux actions. فيه جوج ديال les actions. يعني l'entreprise كتشوف la réaction، كتشوف la satisfaction، يعني est-ce que le participant est satisfait de la formation، ou كتشوف l'apprentissage، يعني qui est-ce que le participant a appris en formation، شنو تعلم وشنو خاد من la formation. Il s'agit de vérifier si les objectifs pédagogiques ont bien été atteints. يعني واش هادوك les objectifs اللي حطينا النهار الاول في البلان دو فورماسيون في هذاك لو دوكيومون اللي فيكسينا النهار الاول، واش وصلنا ليهم ولا لا، واش لو بارتيسيبون اكتسب وتعلم من لا فورماسيون. هادو هما جوج ديال لي زاكسيون اللي كتشوفهم لونتربريز في لو سيستيم ا شو. في لو سيستيم ا فروا l'entreprise كتشوف le comportement، c'est-à-dire est-ce que le participant applique ce qu'il a appris en formation، واش هذاك الشيء اللي تعلم، واش هذوك لي كونيسونس اللي خاد في لا فورماسيون واش كي ابليكيهم في لو ترافاي. وكتشوف لي ريزولطا، يعني est-ce que l'entreprise obtient des meilleurs résultats. يعني ملي دار لا فورماسيون كتاخذ دي كونيسونس كتابليكيهم في لو ترافاي، كنشوفوا لي ريزولطا ديال لونتربريز واش كي يتحسنوا ولا لا. يعني l'entreprise هنايا il s'agit في le système de mesure à froid, il s'agit d'évaluer dans quelle mesure les capacités acquises en formation sont traduites en comportement professionnel dans les situations réelles de travail. واش هذاك لا بيرسون ولا هذاك لو سالاري اللي درنا ليه لا فورماسيون، واش هذاك الشيء اللي خاد qu'est-ce qu'il a appris، les connaissances واش كيطبقهم في لو ترافاي. هذا هو الكومبورتمون. après كنشوفوا الريزولطا واش il s'améliore ولا لا، واش تزادت لا برودكتيفيتي ولا لا. هذا هو l'objectif ديال le système de mesure à froid. Et donc le système de mesure à chaud كنشوفوا فيه la réaction ou la satisfaction، وكنشوفوا l'apprentissage. L'évaluation à froid كنشوفوا le comportement وكنشوفوا le résultat. Merci pour votre attention.